Si vas al médico cada X tiempo porque te diagnostican tendinitis, tienes migrañas, de hecho tienes épocas de migraña, ¿no? Una vez cada X meses te da muy fuerte, tienes que encerrarte, te dan dolores por la luz, los ruidos te afectan, tienes que meterte en una cama y encerrarte durante el día. Además te han diagnosticado de bruxismo, que eso quiere decir que te muerdes por las noches, tienes dolores de cuello cada semana o incluso cuando tienes una época de estrés bastante grande en el curro o por tu emprendimiento. Y nadie te ayuda, nadie te enseña realmente qué es lo que está pasando. Pues si tú eres una de estas personas, tienes que quedarte a ver este vídeo. Yo antes de nada quiero presentarme, soy Miguel, soy fisioterapeuta y estoy especializado en conocer un poquito más a nosotros mismos, pero a través del cuerpo. Porque hay algo que nunca te han contado y es que por muchas patologías que te hayan dicho que tienes, siempre te van a dar una solución bastante externa, que ya sabes lo que es, que no te digo nada, que son pastillas para bajar el dolor, ya pueden ser mórficos, pastillas cada vez más fuertes. Y se olvidan de contarte realmente lo más importante, que es ¿qué me está pasando? Una respuesta a eso. Y es que básicamente tu sistema nervioso, que es nuestro cuerpo o nuestra relación de nuestro cuerpo con nuestras emociones, con nuestro alma, está alterado. El sistema nervioso se ha alterado y está desregulado. Y eso, que tú llegues a entender esto, te da mucha paz, porque al final dejo de buscar soluciones en lo que me está pasando, dejo de pedir resonancias, dejo de ir a ver a más médicos, porque ya sé qué está pasando. Y es que estoy desregulado. Y eso es lo que te voy a contar y lo que vas a aprender durante este vídeo. Y es que no es el tendón, es que no es las contracturas que tienes en el cuerpo, en el cuello. No es eso, es tu sistema nervioso. Para que entiendas mejor esto, vamos a usar una metáfora. Imagínate que nuestro cuerpo es un río, ¿vale? Un río de estos que lleva bastante agua y que lleva por un perfecto cauce, lleva el agua en destino al mar, ¿no? Como van todos los ríos. Y fluye perfectamente. Pero ¿qué pasa? Que llega un momento en el que a lo mejor le empiezan a caer piedras, que de repente ramas, porque ha venido un vendaval, empiezan a caer ramas, empiezan a caer troncos enteros, de repente se cuela un castor y pone a hacerse una presa, y ya el río no fluye igual. Pues todos estos problemas que aparecen, que hace que el río no funcione, son nuestras preocupaciones, es nuestra exigencia, es lo que nos han contado, son las creencias que tenemos que hace que nuestro río no fluye igual, que es nuestro sistema nervioso. Entonces, para que eso empiece a fluir mejor, hay que empezar a apartar esas preocupaciones, esas creencias. ¿Y tú te crees que eso se quita con algo de medicación o se quita con un masaje? Eso requiere tiempo porque requiere entender qué es lo que nos puede estar pasando. Y eso el río es el que tenemos que intentar que ese río siga fluyendo igual como estuvo fluyendo durante mucho tiempo o mucho tiempo atrás que ya ni recordamos. Esos problemas, esa autoexigencia, esas creencias que tenemos, cómo se reflejan en el cuerpo, ¿vale? Porque eso lo tenemos todos. Pero es que se reflejan en migrañas, en tensión continua, en que me muerdo. Ahí lo podemos ver. Además pueden aparecer inflamaciones intestinales, que es bastante típico. Y lo que quiero decirte con esto no es que tu cuerpo esté roto, no es que la artrosis te esté atacando, que las tendinitis te estén atacando, no. Es que tu cuerpo está intentando sobrevivir. Y por eso reacciona así. Y el problema de todo esto es que seguimos buscando soluciones que están muy bien, como pueden ser estiramientos, pastillas, que nos ayudan a seguir con nuestro día a día, porque si no sería imposible, pero nos olvidamos de lo principal, que es que el sistema nervioso está desregulado. Entonces, la pregunta es,
¿cómo podemos regular este sistema nervioso? Porque claro, yo puedo solucionar esta etapa de migraña o esta etapa de estrés porque el nivel de estrés ha bajado. Pero claro, al final lo que estoy haciendo es poner un paso. Eso pasamos, según se nos quita una, aparece otra. Se nos quita uno, aparece otra. Porque estamos poniendo parches continuamente sin entender y sin regular nuestro sistema nervioso. ¿Cómo podemos regular nuestro sistema nervioso? Seguramente pienses que necesitamos maquinaria súper compleja o que vayamos a la unidad del dolor a que nos den una solución totalmente mágica. No, tenemos que ir a algo mucho más antiguo, algo mucho más sencillo. Y es caminar. Sal a caminar sin ruido, sin podcast, sin nadie. Y escucha tu cuerpo lo que te está diciendo. Nuestro cuerpo tiene la capacidad de autorregularse solo. Así que sal a caminar, compruébalo. También el contacto con la naturaleza. Si puedes hacerlo en un lugar natural, ya sea en la mente, porque estás lejos del campo, pero hazlo, contacta con la naturaleza. Vas a ver que tu sistema se va a regular, porque es listo y es inteligente. Y esa es la primera manera para empezar a contactar con tu cuerpo. El silencio, los pájaros, el viento, son cosas muy simples, pero hacen contactar. Y al final el objetivo es empezar a relacionarnos con nuestro cuerpo de otra manera, de una manera más sana de lo que nos quiere decir ahora mismo en este momento, porque nos hemos escuchado y atendemos lo que nuestro cuerpo necesita, no lo que nos han dicho que debemos de hacer. Así que si eres una de estas personas que sabe que el estrés le provoca mayor tensión en el cuerpo, que tienes bruxismo, que cada X meses tienes que encerrarte en tu habitación porque te dan migrañas muy fuertes, o que tienes tendinitis por los hombros, por las caderas, esto te va a ayudar y yo puedo ayudarte. Entonces puedes contactar conmigo, suscribirte al canal y tener una sesión 1-a-1 en el que te puedo ayudar a enfocarte y ver si te puedo ayudar. Porque esto va de empezar a conectar más con nuestro cuerpo, con las necesidades que él siente que necesita.